Sirequesta ukuthetha kukaThixo. Amen. Kulo umsebenzi sizawenza, ndakavungushe mfundisi wam, kuzawunyanzeleka okokuba uthethe uThixo. Nkosi yam. Akuzuthetha ndoda. Amen. Kodwa kuzawuthetha uThixo ngendoda. Amen. Akuzuthetha mfazi nankazana. Hallelujah. Kodwa kuzawuthetha uThixo ngomama. Amen. Malibonke igama leNkosi. Hallelujah. Siza kulo msebenzi. Hallelujah. Apha amakrwala la kukuhlonolo. Hlonolo. Iphi le ntwana? Yiza nontangakho, ngojonga untangakho uze naye. Bhekelani iKhrishna. Hayi, hayi, manqasi, manqasi. Manqasi. Siyasebenza. Hallelujah. Malibonke igama leNkosi. Amen. Oh my God. Hey. Mane emva kwesi situlo. Ngoku esidlweni ba umongameli wam esasisenziwa nguSamuel. Ethunywe nguThixo endlini kaYese. Hallelujah. Malibonke igama leNkosi. Esakufika lo mfo wathi uThixo ndithume apha mamongameli. Ikhona indoda uThixo azibonele yona. Malibonke igama leNkosi. Afuna okokuba imenzele umsebenzi wakhe. Yes. Ithi ivangeli kaThixo anishumayeli miya, kodwa ndizama ucacisa. Hallelujah. Wabiza amadoda wakhe uYese ba umthole awathembileyo kumadodana wakhe. Wabiza iziqhiniphoti into ezilingana noba umongameli ucala. Nkosi yam. Ezithi xa uzijongile ubona uba inene ayonto engathi yindoda le, yindoda. Hey Nkosi yam. Kanti ngelo lonke elo xesha uYese ukhangele ingaphakathi. Aw. Yes. Akakhangelanga ingaphakathi. Yes. Unengxaki yentoba ithi indoda xa ibonwe nguThixo intliziyo yayo iphakame. Hey Nkosi yam. Masiye nesibhalweni. Wabize wonke uYese amadodana wakhe kwi-11. Wathi umfo kaThixo uSamuel kuYese awonke na amakhwenkwe wakho. Hey. Malibonke igama leNkosi. Yathi impendulo ikhona encikana. Ncinana lento le. Njalo nje incinci nje ile endle. Amen. Sendle incinci. Yolusa ntoni izimvu njalo nje njengobisoluswa nje ebethargethile ngayo uYese kuba ebengayiqondi. Amen. Hey. Nangoko angayibiziyo uyijonge wayijonga wabona uba ayinawuba phambi kobuso bukaThixo iphathe umyalelo kaThixo. Wathi mayibizwe le idelekileyo le incinane le inuka ubulongwe mayibizwe. Amen. Mayibizwe. Ikhona le ndoda ndiyifunayo apha. Hamba noyithatha mntwana. Iza nayo. Selothile umbhalo. Xa bengena ke ndicela ze senzeni i-guide of honor. Phumani madoda namsebenzini. Xa bengena ndicela senzeni i-guide of honor. Uthi baba siyabonga. Ungayeki lo mbongo. Awongena amakhwenkwe. Bamfaka kanje umthetho. Bona kodwa. Bona. lenkosi ke malibongwe. Amen. Kweli thuba ndilibolekiweyo mandiqale ndibulise ootata abakhulu ukwehla kooma abakhulu egameni lenkosi, amen. Hallelujah. Njengabantwana abancinci abathunyiweyo, mhlawumbi ekuseni safumana ilekesi. Malibonge igama elingcwele. Amen. Umsebenzi Ayiphekiwe kangaka. ebesithunyiwe kuba umfundisi siwugqibile, asilahlekanga nkosi yam. Hayi. Kulaa ndawo besekuyo siphinde sabuya. Amen. Ngoku singayimoshanga, zayinikezela kuwe tatam, enkosi kakhulu. Kanqozi, mandibulele nkosi kakhulu, umthanjiswa kaThixo. Baphume apha bazalwane, usithi umbhalo ukho osenze lathi lizwi Ikhukwekwana. kabizwa khona ukuze isidlo sizoqhubeka. Funda. Wathumela wayizisa, yaye ingqombo emahle amehlo ayo. Mamntana, naba ndibathumele. Bayizisile nantsi. Phakamisa intloko, ungazenze ngathi uyahlonipha. Atshatanga lo mzalwane, usekwangqonga abazalwana. Kukho nto bendifuna uyibuza. Malibonke igama lenkosi. Nanku nekhadi, mhle. Ah, qale linekati. Vuyisa, unjani? Hayi, hayi, ma yekubhala umjonge. Vuyisa, unjani? Malibonke igama lenkosi. Moya ingcwele. Bethi sign language uvuyisa umongameli udala ungunumber 1. Funda, Vuyisa. Yaye ingqombo emahle amehlo ayo, intle nembonakalo yayo. Qhuba, Vuyisa. Wathi uYehova, suka ume umthambise. Malibonke igama lenkosi. Ndokrwala. Yakadlulisa. Hlalani phantsi madoda, siyabulela. Wathi uThixo kuSamuweli xa eselebekwe apha, sukuma ume umthambisi. Ewe man. Malibonke igama lenkosi. Uyabona ke, xa kuzawuthandiswa indoda akuthathwa noba ngubani athambise. Akusuki kutakwe nje ubonwe ngathi uba umadono noko ume kakuhle, uncuma kakuhle, kuthi hayi khawuthambise. Kujongwa imizila yendoda ezawuthambisa. Namhlanje sinabaqaqadeki bamadoda abaqaqadekileyo kuba bathanjiswa ziziqaqadeki. Yho. Ndisondele kude. Namhlanje ndifuna ze niyazi into yoba ayilokrwala eli ngoku. Hayi man. Ngumzalwane lo. Apha sizomilisela umzalwane, njalo nje sizofaka umntu ebuntwini. Sofaka umntu ebuntwini. Yabona ke ingxaki esinayo singamadoda, kuthiwa xa kufakwa indoda kuziwe nerhanqa, ufika amadoda enxilile esenza ukunxila efaka indoda. Yiyo laa nto uzawubhaqa amadoda amaninzi afukame ezithaveni ngenxa yokokuba athi xa engena angeniswa ngebhekile ekrala. Asizange uzokwenza ndoda yiloo nto siphethele kuqoba. Yabona imaphu yomntu igqitha apha, kodwa sizokwenza umntu ngoku. Koze maxhantina. Loo nto nizayithetha, xa nithi nisekrwaleni nizawuthetha lona. Because xa kwenziwa ikrwala kunexesha lokokuba oomama bakhe bathi gubucala. Hayi nxasana. Ngoku nisibize ecaweni zenu nithi nizokwenza amakrwala. Yazi Ndiyathethiswa. Le nto yobudoda Ndiyathethiswa. yayingumnqophiso ka-Abraham kuThixo mandulo phaa. Kwawusithiwa xa uzawungena elukholweni kunyanzeleke okokubana ungene ngolwaluko olwenyama. Lingumnqophiso kabani? Ka-Abraham kunye noThixo. Ayonto yamaXhosa le yokwaluka. AmaXhosa ngamangenela kule nto. Njalo nje uzuqonda amaXhosa abhadlile bamongameli athi xa egqibathatha eli siko likaAbraham ahamba nalo akayishiya intambiso. Indoda yokuqala ukuthanjiswa yanguSathane ezulwini. Nangoku xa kusenziwa indoda iyathanjiswa. Ingabikhola yam mna. Malibonke igama lenkosi. Ewe bawo. Apha ke namhlanje akho bhekile bhekile ekhaya ne. Sizofaka umuntu ebuntwini. Yabona ke abashumayeli bakudala babesithi xa befaka indoda bamthwale unabadala abadala babeshumayeza indoda ugqiba kwakade mfondini uyayivala into ndithetha athi ewe athi uyandilanda athi hayi athatha induku ayigani induku. Kuba amadoda amaXhosa indlela le astabon ngayo. Hey, sikhona. Yabona ukufumene indoda yayo enkonzweni. Kuvuye kakhulu. Bekuyithatha loo ndoda yenza amashumi amadoda. Bakho lula into yoguquka nangoja nqwaba yoomama apha abayeni baba bekho. Nqwaba yethu. Ya, boba. Baze naye abazalwane. Nango. Hey. Baze naye. Malibonke igama lenkosi. Dlulisa. Soqhuba soyithu mfundisi. Malibonke igama lenkosi. Yabona ke ngoku. Uphi ubhanqo? Amen. Zaba bhanqo. Uphi lo mfundisi obele krwala apha ndambona uthatha amakrwala. Uphi? Nanku fama. Zaba fama. So ligosa ngoku. Okay. Ndiyabulela mfundisi wami inkosi phambili. Feni lo mfundisi. Feni. Incediseni madoda. Hamba nokwenza lo mfana umntu walapha ecaleni. Umzalwane. Banomenza umzalwane Feni. Ndinika nina ke ngoku bafundisi. Ukubhanga. Uyoyika ngoyizapha kwedini. Udla amanzi. Feni, thathani lo mntana niphume naye. 2 minutes madoda.